Hih dan khawng bek a neu ciuciau a dawk ahi ve. A dawk hang pen a sungah hih zah sawm bang a golpi tak a tui sungah a tuikhal na om hi. A pualam i muhte bel gol khol lo napi in, kithei khol lo napi in, cihtak lo napi in, a hiang a sungah tua tuikhal pen na na gol mahmah khin hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah maw ute naute, i gamtat hoih lohnate, i siat gamtatnate pen i lungsim sungah dim lua ta, i ngaihsutna dim lua ta ahih manin ah i kam pan a hong pusuak kha, i khut i khe in gamta khial kha na hi gige hi. Tua ahih manin ah i Topan bang ci hiam cih leh, amah tawh i kimuh theih nading, ama mual siangtho ah i ten theih nadingin ah lungsim sianthona kisam ahi. Halleluiah. I lungsim, i ngaihsutna a siangtho nak leh i gamtatnate hong siangtho ding, i kampaute hong siangtho ding ahi hi. Nungin ah ka gen zel mah bang a mate, hih i tuibung sungah tui siang om ahih manin ah deihtakpi a lok leng bang pusuak ding hiam cih leh tui siang mah hong pusuak ding hi. Tamphia tui khawng, mate, haithu khawng ahi zong, sathau khawng pusuak lo ding hi. I sunga om bangbangte hong pusuak ding hi lel hi. A sungah sathau om a, ahih kei leh juice om leh hih tuibung sing leng tua juice te, sathaute mah hong pusuak ding hi lel hi. Tua ahih manin ah i lungsim a siangtho leh a siangtho kammalte mah hong pusuak ding a, a siangtho nuntaknate mah kigamta ding ahi hi. Tua ding a Topan amah kammal ah hong na gen ahi hi. A Manglai ah zong bang ci hiam cih leh, amah mah, ahih kei leh ei mahmah kisiangthosak ding ci. I Topan hong gupkhiatte maw, ei hong siangthosak khin hi napi in ah i siangtho nading a, i tungah mate i zu duhna teng hemkhia ei, i hoih lohna teng mate, tuni zani, tuni tawh zani tawh mate Korea hai traditional mate, a siavuan khat bang pai ve maw, pawlkhat bang hi a civomte hemkhia, pawlkhat bang a hoih lohnate hemkhiasak mate, kibawl kei ve maw. Jesu in hong gupkhiatte maw, tua i civomte dongah hong hepkhiatsak ding hi lo hi. Ei hong honkhiat khitna, i up a i san khitte bel, i Topa deih lohnate ei lam pana hanciam ding ci ngiat Paul in. Damdama mate, a bei toto dinga, nisima Pasian tawh kinai toto a, amah mel a sun toto dinga i Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. I Topan hong gupkhiatna ahih leh ute naute, vantung gam ngahna ciang ding bek hi lo a, nuntakna siangtho dongah i neih nadingin a Topan hong gup ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen ei thu-um mite i nuntakpih ngiat ding ahi hi. Dina thu masa i gen mah bangin ah, ei thu-um mite upna ciang bek tawh, theihna ciang bek tawh a nungta hi lo a, gamtat hoih, kampau hoih le nuntakna hoih tawh a nungta dingin ah i Topan eite hong sap, hong teel, hong hotkhiatte hi hang ci-in ah a kigen nuam hi hang. A neu lina pai ni. A neu lina thulupi neihna bang kimu hiam cih leh, a neu lina panin a 10na i ette bang kimu hiam cih leh, mawhna le Pasian a kipawl theih loh zia le mawhna le Pasian a kizop lohna limtakin ah hong na gen hi. Tua ahih manin ah piangthak ing i cih leh bel, Pasian gumpa honpa a sang in, nei ing, Pasian tawh kei kizom ta in, nungta ta in, Jesu nungzui hi ing i cih leh pen bel Pasian tawh mawhna kizom thei ngiat lo, kipawl thei ngiat lo ahih lam pen Pasian kammal in hong lak ahi hi. Lina le ngana i ette bang kimu hiam cih leh, i mawhna khempeuh panin ah Pasian in eite hong honkhia ci hi. A neu lina hong na etsak vo maw. Lina i ette mawhna i cih pen bang ci hiam cih leh, thukham palsatna ci hi. Thukham palsat man, ahih kei leh gitloh gamtatna i sep manin ah mimawh hi peuhmah lo hi ute naute. Mawh nei mi manin ah a hoih lo nate a sem kha hi hang. Hai singgah a gah mana hai hong piang hi peuhmah lo mate. Hai kung om manin ah hai gah hong gah ahi hi. Ei zong mawh nei mi i hih manin ah mawhna gah, mawhna gamtatte a gamta kha hi hang. A hiang i Topan tuate pan hong honkhia ahih manin ah tua bang gah gah lo a, Kha Siangtho gah a gah dingin ah Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Galati a lian 5 a neu 22 pan en leng Kha Siangtho gah nam kuate, itnate mate a gah dingin ah Topan eite hong deih ahi hi. A neu 5na i et teh, Pasian in Topa Jesu Khrist mawhna pana hong honkhia ding, hong tankhia ding le tua mawhna pana hong lakhia dingin ah hong sawl Jesu hi ci-in ah hong na lak hi. Tua ahih manin ah Topan eite hong gupkhiatna pen mawhna sungah a kibualcip ding hi lo a, tua mawhna sungah Topan, mawhna sung panin ah Topan hong honkhia, hong kaikhia, hong tankhia khin i hih manin ah mawhna sungah nuam a sa nawn lo dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Mawhna sungah a kibualbual lo dingte hi hang ci-in ah Lai Siangtho sungah hong gen hi. I Topan eite hong hotkhiatna pen a mawh kikkik ding, mawhna sungah a gamta kikkik ding hong hotkhiat hi lo a, tuate sung pana suahtakna dongah i suahtak suak ding, hotkhiatna i ngah dongah Topan eite hong tatkhiatsa i hih manin ah tua mawhnate a va zuanzuan lo ding hi hang. Nungin ah Sia Doctor Sum in mate, Doctor Mung in a genna sungah bang ci hiam cih leh, ei Khristiante pen vokpi Khristian le mate suang manpha Khristian om hi ci e mate. Vokpi Khristiante pen bang ci hiam cih leh, bangzah takin a sawp siang taleng, bangzah taka mate, a hah siang taleng pen a den mah teh tua buan nawk ah mate a kihuaina mah va zuan kik veve hi ci. A hiang suang manpha Khristiante pen a kilak ma, a kileh a kitawh laitakin ah buan mahmah, kihuai mahmah, nin mahmah ta se leh, a suang manpha pen manpha lua mahmah ahih manin ah hong kisawp siang khit teh pen bel, hong kihah siang khit teh pen bel buan lakah kikoih kik nawn lo hi ci. A manphate ah mate, a kimu theithei i bil khawngah, i ngawng khawngah, i khut khawngah kithuah mate, a manpha munte ah kikem in ah kikoih hi ci hi. Tuate pen kuate hiam cih leh suang manpha Khristiante hi ci hi. Halleluiah. Pasian in manpha taka leitung na khempeuh sang a manpha zaw a Topan eite tua dingah hong tat hong hotkhiat ahih manin ah a manpha dingah eite nungta ding hi hang. Gamta ding hi hang. Halleluiah. I hun teng cing dektakin ah gukna le sagihna en leng bang kimu hiam cih leh, Pasian in eite pen mawhna a bawlbawl nawn lo dingah eite hong hotkhiatte hi hang ci. Halleluiah. Jesu Khrist bangin ah thuman gamtatna a gamta ding, amah i bat dongin ah a gamta dingin ah i Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah gukna sungah zong bang ci, Khrist tawh a kipawl mite in ah mawhna bawlbawl nawn lo hi ci mawk hi. Halleluiah. A hiangin ah dawimangpa tawh kipawlte, tuate in ah mawhna bawlbawl lel hi ci mawk hi. Hih munah zong thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, a neu gukna, tua bangin ah Pasian deih lohna bangin ah mawhna bawlbawlte in ah Pasian mu ngei lo, thei ngei lo hi ci. Tua ahih manin ah a nuntakna sungah mawhna a bawl hang phamawh a sa nawn lo. Bang hang? Mawhna a deih lo pa thei lo mawk ahih ciangin. I nuntakna sungah sagihna i et teh bang ci hiam cih leh, Khrist a thuman ahih mah bangin a manin a gamtate khempeuh a thuman ahi hi ci-in ah Pasian kammal in hong gen hi. Khrist thuman ahih manin ah ei hong tatsate zong a thuman in ah i gamtat ding ci-in ah i Topan eite hong deih ahi hi. Thuman cih teh i Topa Jesu Khrist a thuman banga, a siangtho banga, gamtat hoih, kampau hoih a gamtat banga, ei zong amah bang i sut nading in ah i nuntak ding i Topan amah kammal tawh tu sun in eite hong na hopih ahi hi. Giatna kuana i et teh bang kimu hiam cih leh, dawimangpa ahih leh pen bel a kipat cil a kipanin ah mawhna bawlbawlpa ahih manin ah mawhna a bawlbawl ding mah hi lel hi ci. A hiang eite pen dawimangpa pawlte, dawimangpa mite hi lo i hih manin ah tua dan mawhnate tawh kisai kha nawn lo ding hi hang ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian taten pen mawhnate bawl nawn lo hi ci mawk hi. A neu 8na limtakin a na na gen hi. Kuana zong bang ci hiam cih leh Pasian tate in mawhna bawlbawl lo a, Pasian ta ahih maninah Pasian lungsim pai uh hi ci. Pasian taten pen mawhna bawlbawl lo cihte ute naute, nidangin a bel mawhna bawl kha mah ding hi hang. Ahi hang Jesu gumpa honpa i san khitteh mawhna a bawl nawn lo dingah Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua ahih maninah i nuntakna sungah Pasian pen i nuntakna sungah i lungsim sungah i pai ding. Pasian lungsim i pai ding. Pasian lungsim pai cihte nupi naupaite in a sungah a pai uh teh, a sunga nau i deih mate, nau i lunggulh a duhte, a duh pen a nuten ne hi. Tua mah banginah i sunga Pasian i paite mate, amah i deih, amah i lunggulhnate i duh ding, i dangtak theih ding i Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Dawimangpa hi leh bel a gu ding, a susia ding, mi a that ding bek a hong pai hi lel a, ahi hang Jesu ahih leh tua dawimangpa nasepnate a susia ding, tua teng pana hong honkhia dinga hong pai ci ngiat hi. Mi khat hazatna mate, a neu 10na i ette zong bang kimu hiam cih leh, Khristian, Pasian tate le dawimangpa tate a kilamdan dan hong ensak ahi ve maw? Pasian tate hi leh bel itna nei thei ding hi hang ci. Tua itna pen ei mihing ki-itna ciang bek hi lo a, Pasian itna dongah a nei dingte ci ngiat. Halleluiah. Tua ahih maninah i heh laitak, ahih kei leh i heh mahmah laitak ahi zonginah hong hehsakte tungah bangci banga gamta ding hiam cih leh, aw, Pasian in zong amah it ahih maninah bang hang ken it zo lo ding cih lungsim pai ding hi hang. Halleluiah. Pasian it mite it sawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian deihte deih sawm ding hi hang. Pasian hehpih mite hehpih thei ding hi hang. Halleluiah. Ahi hanginah dawimangpa tate hi leh bel Pasian itte it zo lo hi. Pasian hehpihte amah awlmawh se lo. Pasian in mawh maisak zawhna a neihte mate, en maisak zo lo. A hoih lo khawng bek a mate, muh sawm, ahih kei leh ciamteh sawm. Aw, amah pen bel tua dan a gamtate ve maw, a tua cina mai ve maw, ci-a en den khala khat a mate ciaptehna khat nei kha thei hi hang. Pasian tate hi leh bel Pasian a tapa it mahmah hong piakkhiat mah banginah en zong i nuntakna sungah i Topa ding i hun, i nuntakna, i sum i pai, i tha dongah i piakkhiat ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Ahi hang dawimangpa tate hi leh bel mate, ngah nading bek, angsung khualna bek, huaihamna bek thei hi. Pasian tate i hih leh ute naute, thuak zawhna nei ding hi hang. Mite in kampau hoih lo tawh hong gen kha mah inteh, gamtat hoih lo gamta in ah eite tungah mate hong bawl kha mah inteh. Ahi hang Topa min tawh a thuak zo ngiat dingin ah Lai Siangtho sungah Jesu in gen ahi ve maw? I pang langkhat hong kibelh leh zong a langkhat a dawh ngam ding. Tai khat van pua ding, pawta pua ding hong kisawl leh zong tai nih a val a mate puak beh dingin ah i Topa in eite hong na sawl ahi hi. Ahi hangin ah eite in ah gitloh gamtatna mate, a hoih lo mate, mi simmawhna, neu etna hi zong mate, hazatna cihte, langpanna cihte nei i hih manin ah Pasian pawl hi lo ahihna hong kilang hi. Ahi hang Pasian pawl i hih teh bel mite kitelsiam. Mite hoih lohna bel mu lo maw, mu lua. Ahi hang Pasian tate hih manin ah bangci, telsiam. Halleluiah. Halleluiah. Mite hoih lohna mu napi in Pasian tate hih manin ah it zo veve. Khial lo maw, khial napi in maisak zo veve. Tua pen Pasian tate hihna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-ah i Bible study pen ahih leh Pasian tate nuntakna in ahih leh Pasian deihna bang a gamta a, dawimangpa deihna bang a gamta lo in ah, a hoih lo nate pan a taisan a, a hoihte lamah a zuan dingin i Topa in hong deih ahi hi. Itna a nei dingin Topa in hong deih hi. Mawhmaisakna a nei zo dingin Topa in hong deih ahi hi. Khat le khat kitelsiam a, khat le khat kihu a, kipanpih a, i Khristian nuntakna sungah itna i kilak ding Topa in hong deih ahi hi ci-in ah tuni Bible study a tomin ah kigen nuam hi hang. Mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Itna Pasian i hong hehpihna thute mah zaza leng i nuntakna i kha thai zong i taksa mahmah mateng no suahsak den Pasian kammal i siapa tung panin ah kicing takin zakha i hih manin nakpi takah lungdam hang. I kiangah om i lawmte khatvei maitai takin ah en photphot dih ni ei. Kilawm taktak cei ci ni ei. Na puansilh tawh na kithawi dan. Kilawm lua cei lawm ci maitai tak kiho dih ni ei maw. Ai. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. En kilawm i khit i sak hin kei zong amau kilawm sak photphot ei ciang mate. I kiphot dan ei lungkim dan tak ei ciang maw. Tua hi ciangin ah, Pasian tate etlawm vive, hoih vive.